Mae gwahoddiad I ni heddiw I gadw gwyl. Clywch heb gil y clich yn galw o cadw'n hwyl. Gwyl I goffa'r bore dedwydd, genedigaeth Crist yr arglwydd. Roddwn foliant am y newydd a chadw'n hwyl. Heddiw ganed draw y methlem, y gwir seilo a'r cael salem. Ei addoli ef a ddylem a chadw gwyl. Dyma'r hyn a ddewid fore nawr wedi dod. Dyma'r gwreiddyn o gift Jesse nawr wedi dod. Dyma sylwedd y cysgodau, dyma ddiwedd yr aberthau. Yn y presed mewn cardachau nawr wedi dod. Dyma fachgen nesau'r proffwyd, dyma'r mab I ni ar o ddwyd. Dyma'r ffordd I fyddol fywyd nawr wedi dod. Gwelwn gariad rad I fesur o ryfedd ras. Ganwyd ceidwad I bechadur o ryfedd ras. Caf ei enio far i'r forwyn, roddes laeth ei bron i'w brenin. Ac ei daliodd ar ei deilyn o ryfedd ras. Rhyfedd ydoedd ei gnawdoliaeth, rhyfedd yn ei enedigaeth. Rhyfedd fywyd a marwolaeth o ryfedd ras. Cris a gorodd ffordd i'n gwared, glod iddo byth. Cris a'n dyrgodd o'n cael ddiwed, glod iddo byth. Iesu hynod roes ei hunan, dros bechadur eilog a flan. Yw aredio feddiant Satan, glod iddo byth. Ar ei lais bechadur gwrando. Nid yw'n gwrthod neb fel ato, ond yn derbyn pawb a gredo, glod iddo byth. I ni ddim yn siŵr am pwy luniodd y garol yma. Eos Powys yw'r enw sy'n wrtho fe, ond allai fod yna sawl un yn defnyddio'r enw barddol Eos Powys yn y 4 ganrif ar 15, ond ni'n gwybod bod wedi cael ei llunio tua chanol y 4 ganrif ar 15. A beth sydd gyda ni fan hyn yw y gwahoddiad. Gwahoddiad I ddathlu, gwahoddiad I lawenhau. Mae gwahoddiad I ni heddiw I gadw gwyl. Mae'r clychau'n canu, ynde? Ni'n gallu clywed nhw nawr yn heb gel, hynny yw nhw'n agored I chi'n clywed y sain. A gwahoddiad mae nawr I ddathlu ac I lawenhau. A mae hynny yn rhywbeth sydd wrth gwrs yn rhedeg trwy'r carolau plygain mae gyd. Y llawenydd yma o eni Crist i'r byd, o eni'r gwaredwr i'r byd. Ac mae'n rhywbeth dylen ni bob amser wrth gwrs fod yn ei bwysleisio bod yna lawenydd aruthrol I gael yn bywyd Cristnogol. Hynny yw, mae yna rhyw duedd weithiau I bobl feddwl am Gristnogaeth fel rhywbeth sydd yn rhyw wynebau hir gwneud dyletswydd. A mae yna rhyw elfen weithiau, mae yna sôn ar rhyw gyferbynnu gwyl y cnawd fel bethau, gwyl dathlu y Nadolig a pawb yn mwynhau, ac wedyn y Cristnogion yn rhyw wyneb trist. Wel, nid felly o gwbl wrth gwrs.
yn i'w gwyl yr ymwnawdoliad sydd gyda ni ac yn dathlu'r ymwnawdoliad yna, llawenydd mawr yma, bod Crist wedi dod i'r byd i'n gwared ni. A does dim byd sydd yn gallu rhoi llawenydd dyfnach i neb na bod ei ffydd yn Crist a'r waredigau sy'n dod trwyddo fe. Heddiw yw pwysles pennill gyntaf garol, gwahoddiad i ni heddi, oherwydd heddi ganwyd y methlem y gwaredwr. A mae'n disgrifio'r gwaredwr fyna fel y gwir seilo a'r Caersalem. Hynny yw a'r Caersalem, Jerusalem, dinas ddiw felly, ynddo fe. Ond y gwir seilo fyna'n cyfeirio nôl at rhyw fath o broffedoliaeth o gan Jacob wrth fendithio ei fab Juda. Mae'n dweud fod y dair nwyalen yn mynd i aros yn Juda nes fod y seilo yn dod. Hynny yw nes fod y Crist yn dod. Yr un y fydd yn tynnu bobl ato fe ac yn peri ato fe fydd ei fuddod pobl, meddai Jacob. A beth sydd gyda ni yn yr ail bennill wedi, mewn ffordd i datblygu hynny. Datblygu y cefndir i'r heddiw yma, sef yr addewid yma y ddaeth, hen addewid, dyma'r hen addewid fore nawr wedi dod heddi fel betai. Ac yn pentyrru wedyn yn y pennill yma, enwau am Grist a chyfeiriadau'r Grist yn yr Hen Testament. Dyma y gwreiddyn o gif Jesse, yn yw cyfeiriad at Isaiah 11 hwnna, ynddo fe. Y sylwedd ac ysgodau i gyd, y pethau oedd yn yr Hen Testament oedd yn edrych ymlaen at rhyw awgrymu pwy oedd yr un oedd yn mynd i ddod. Felly nawr mae'r sylwedd wedi dod. Mae'r aberthau wedi gorffen, yr aberthau yn rhyw pwyntio ymlaen at yr aberth fawr derfynol oedd yn dod yng Nghrist. Wel, mae hwn nawr, yr aberth derfynol wedi dod yn y plesed, felly, ynddo fe, bachgen nesau'r proffwyd. Dyma'r mab yr roddwyd i ni, Isaiah'n sôn yn dweud bachgen aned i ni, mab yr roddwyd i ni. Dyma'r ffordd i fythol fywyd. Crist yn dweud, wrth gwrs yn dweud, mae fi'r ffordd y gwirionedd a'r bywyd. A dyma'r un nawr sydd wedi dod. Mae'r trydydd pennill wedyn yn dechrau trwy pwysleisio, mae oherwydd ei gariad mae Crist wedi dod. Cariad y drindod mae ni anfon ei nawr i fod yn geidwad i bechaduriad. A beth sydd yn rhedeg trwy'r pennill mae nawr yw rhyfeddod hynny i gyd. O ryfedd ras. Ras mae cariad anhaeddiannol tuag at bechaduriad. Dyna ystyr y gair gras, wrth gwrs, rhywun sy'n derbyn cariad anhaeddiannol. A dyna sydd gyda chi wedi, mae rhyfeddod wrth gwrs person Crist yn cael sylw wedyn bod wedi cael ei eni nawr i fair forwyn a bod hi wedi bwydo o laeth i bron i brenin hi hunan, ynddo fe, a wedi dal ar ei deilyn fel mae rhai o'r carolau plygain yn sôn bod hi'n dal yr un oedd yn dal ar byd, ond i dal ar ei deilyn hi, ac wedyn mae'r pentyrru'r gair rhyfedd trwy'r pennill yma, rhyfedd ei gynawdoliaeth, rhyfedd i enedigaeth, rhyfedd i fywyd, a rhyfedd i farwolaeth, gan gorffen eto o'r rhyfedd ras, fel o'r rhyfedd ras yn wir. Mae strwythu'r garol yma yn golygu bod yna lawer iawn o ailadrodd ym mhob pennill, yr un ymadrodd ym mhob pennill, ynddo fe, chymod, cadw gwyl, ynddo, y gwahoddiad nawr anogaeth i gadw gwyl ac i lawenhau. Yr ail bennill wedyn yn dweud nawr wedi dod, mae Crist wedi dod. Gwaredwr wedi cyrraedd fel betai. Trydydd pennill wedyn yn pwysleisio ryfeddod o'r ryfedd ras. Wel, beth sydd fan hyn nawr yn y pennill ola yw y clod iddo byll. Mae'n cyrraedd rhywbeth o uchafbwynt nawr. Beth yw'n dyletswydd a'n braint ni wir yw i foli fe am fyth am hyn. Am bod Crist wedi agor ffordd nawr i'n gwared ni, wedi'n dwy ni o gaethiwed, wedi rhoi hunan droso ni i'n gwaredu o feddiant Satan. A wedyn mae'r ail hanner y pennill ola yna yn gorffen mewn rhywbeth o uchafbwynt o anogaeth. Wel, gwranda nawr ar yr hwn, mae'n berson mor rhyfeddol, mae'n waith mor rhyfeddol, gwranda nawr pechadur ac ymateb. A'r sicrwydd mae'r anogaeth mae'r diwedd, mae'n derbyn pawb sy'n fodlon dod ato fe, mae'n derbyn pawb sy'n fodlon
roi ffydd ei ymddiriedeth yn fe. Ac wrth gwrs yna adleisio geiriau Crist ei hunan. Ar hwnna ddel ato fi, meddwl Crist. Ni fwriau fe fallan ddim, ynddo fe. Hynny yw, a dyna sy'n gyda chi ar y diwedd, nid yw'n gwrthod neb sy'n dod ato fe, ond mae'n derbyn pawb sy'n credu, pawb sy'n ymddiried ynddo fe, a wedyn oherwydd hynny, fel clod iddo beth. Ond yn derbyn pawb a gredo, clod